Nunanut allanut naalakkersuisup Steen Lyngep USA-p nunanut allanut ministeria Københavnimi naapittussanngorpaa. Pituffimmi kissaatigisarsimasugut tassalu pitsaasumik inuiaqatigiinnut kinguneqartumik suleqatigiinnissaq, sulisutigut ilaatigut suliffeqarfinnillu nunatsinninngaanneersunik atuinissamik periarfissanik ujartuinerput ingerlateqqissavara. Pingasunngornermi juulip 15-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Amerikamiut nunanut allanut ministeriata Mike Pompeop Københavnimut juulip 22-ianni tikeraartussanngorluni nalunaarutigaa. Taassuma Danmarkimi nunanut allanut ministeri Jeppe Kofod ataatsimeeqatigilerpagu Issittoq immikkut eqqartorneqassammat nunatsinni nunanut allanut naalakkersuisoq Steen Lynge ataatsimiinnissamut aggersarneqarpoq. Naammassisinnaaniassaatigut. Nunanut allanut naalakkersuisunngorlaaq USA-p nunanut allanut ministeria naapittussanngoramiuk nuannaaqaaq. Nuannaarutigivara, akuutinniarneqarnerput annertunerusumik massakkut timitalersorneqalermat, tassami naapinnissaanut pingaaruteqarpoq Kalaallit Nunatta soqutigisai aallaavigalugit oqaloqatigiittarnerit pisoqartillugu Kalaallit Nunaanninngaanniit naalakkersuinikkut suliaqartut ilaatinneqartarnissaat. Suleriaqqinnissatsinnut angusaqarsinnaanerput tunngavissinneqassammat nuannaarutigissavara soorunami. Ane Lone Baggerip nunanut allanut naalakkersuisutut siorna sulinermini Jeppe Kofod peqatigalugu Mike Pompeo Washingtonimi naapippaa. Tassanilu Amerikamiut pituffimmiinnerat nunatsinnut annerpaamik iluaqutaanissaa kalaallinit kissaatigineqartoq Baggerip ataatsimiinnermi oqariartuutigaa. Steen Lyngillu maanna Pompeomik naapeqateqarnissaminut isumaqatigiissut pillugu ilaatigut oqariartuuteqassalluni pilersaarutigaa. Pituffimmi kissaatigisarsimasugut tassalu pitsaasumik inuiaqatigiinnut kinguneqartumik suleqatigiinnissaq, sulisutigut ilaatigut suliffeqarfinnillu nunatsinninngaanneersunik atuinissamik periarfissanik ujartuinerput ingerlateqqissavara. Pituffimmi Amerikamiut ingerlatseqatigiiffiannik Vectrus Servicemik isumaqatigiissuteqarneq 2024-mi atorunnaassaaq. Isumaqatigiissullu pillugu nunarput Danmarki peqatigalugu USA-mik oqaloqatigiissuteqalereerput. Steen Lyngilu Pompeomik naapeqateqarnissamini tamanna pillugu piumasaqaateqarniarpoq. Tassa soorunami Pituffik suli isumaqatigiissuteqarfiginngilarput taavalu aaqqiivigineqarnissaa kissaatigigatsigu soorunami taanna apuutissavara. Steen Lynge nunanut allanut naalakkersuisutut maajip 29-ani nutaamik naalakkersuisooqatigiinnik isumaqatigiittoqareersorlu sulilerpoq. Tamatuma kingorna siullermeerluni angalasussanngorpoq Mike Pompeolu aamma siullerpaamik naapittussanngorlugu. Inuttut naapinnissaq, kiinnernissaq taavalu Kalaallit Nunaat pitsaasumik avammut kiinnertissinnaanerat neriuppunga peqataaffigisinnaassallugu tamannalu sukataarutigissavara qilanaaralugu suliarinissaa. Nunanut allanut ministerit naapinnissaanni Savalimmiuni nunanut allanut naalakkersuisoq Jenis Aura Rana aamma peqataassaaq. Amerikamiut nunanut allanut ministerianik Københavnimut kingullermik 2016-imi tikeraartoqarpoq. Unnuaqeqqaniit tassa angallanneq matissooq. Nunarput coronavirusi peqqutigalugu marsip 20-ani matuneqarmalli dronning Ingridip napparsimavissuani inuit 1026 misissortinnissaat suliaritinnissaallu kinguartinneqartoq aakkiippallaaseraa. Nakorsiartitsinerit amerlanerpaat pisinnaaniassammata telemedicin imaluunniit Skype atorlugu coronap nalaani sulisoqartuarpoq. Taamaaliornikkummi tuniluunnaveersaartitsivugut. Peqqissutsimut aqutsisoqarfimmi attaveqaqatigiinnermik suliaqartoq Susanne Mailand Lauritsen aviisimut oqarpoq. Sikunik nioqqutissiortup Hansens Isip oqaaseq Eskimo nioqqutissiamik ilaannut atorunnaassallugu ataasinngormat aalajangiutereeraalu sikunik nioqqutissiortut allat aamma taamaaliortariaqartut Folketingimi ilaasortaq isumaqarpoq. Oqaaseq Eskimo kalaallit ilarpassuisa nikassaatitut isigaat, taamaammat oqaatsimik taassuminnga atuijunnaarnikkut ataqqineqarnissarput pissusissamisoorluinnarpoq, Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Kalaallillumi ilarpassui eskimomik taaneqaratik inuitmik taaneqarusunnerusartut taassuma tunngavilersuutigaa. Taaguut inuit naggueqatigiittut kinaassuserput eqqarsaatigalugu allatorujussuaq tamakkiinerusumillu ersersitsivoq. Neqituumasuinnaanngilagut kinaassutitsigulli allarpassuarnik aamma pissuseqarpugut, Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Periarfissat marluupput, tassa Hans Egedep eqqaassutissaa inissisimaffianiiginnassanersoq imaluunniit sumiiffianit allamut nuunneqassasoq. Periarfissat taakku marluk kommunip nittartagaani innuttaasunit toqqarneqarsinnaapput allakkatigulluunniit taassoqarsinnaalluni. Eqqaassutissarlu inissisimaffianiiginnassasoq amerlanernit maannamut toqqarneqartoq taasititsinermi killiffiup takutippaa. Eqqaassutissaq una nuunneqassava imaluunniit inissisimaffianiiginnassava? Isummat assigiinngeqisut oqallinnerni tusartuarpagut. Tassa massakkut takusinnaavarput kommuneqarfiga Sermersuumi Hans Egedep maani inissisimaannarnissaanut kissaateqartut amerlanerusut. Inuit maannamut 555 eqqaassutissap tassaniiginnarnissaanik taasisimasut takusinnaavarput, allamullu nuunneqarnissaanik kissaateqarlutik taasisut maannamut 323-ullutik. Borgmesterillu oqarnera naapertorlugu allakkatigut taasisut maannamut 30 missaanniipput. Kissaatiginaraluarpoq amerlanerit uani taasititsinermi peqataassasut. Unami eqqaassutissaq juunip 21-ani serlersaarfigineqareersorlu tassaniiginnassanersoq imaluunniit allamut nuunneqassanersoq innuttaasunit taasissutigineqassasoq borgmesteri aalajangernikuuvoq. Tassa nalunngilarput una tunniussaanikuuvoq innuttaasunut Nuummi. Taamaattumillu aamma isumaqarpunga pissusissamisoortoq aamma uani innuttaasut aalajangerunikku ilumut tassaniiginnassanersoq immaqaluunniit nuutsinneqassanersoq. Borgmesterili nammineerluni qanoq isumaqarnersoq aperigaluaraanni akerusunnani oqartarpoq. Tassa uani isummersornissara tunuarsimaarfivara, isumaqarfigigakku isummat tamarmik inissaqartinneqartariaqartut taavalu aamma sivissaqartariaqartut. Taamaattumik uani innuttaasut tusaarusunneruakka. Eqqaassutissarlu inissisimaffimminniiginnassasoq taasititsinerup maannamut takutimmagu eqqaassutissap tassaniiginnarnissaa innuttaasut naatsorsuutigissavaat. Soorunami amerlanerussuteqartut aalajangerpata uaniiginnarnissaanut taava aalajangigassartaqarnavianngilagut politikkikkut. Kisianni soorlu amerlanerussuteqartut oqarpata peerneqartariaqartut uanngaanniit, taava soorunami kommunalbestyrelsimi aalajangigassatut apuuttussaavoq. Eqqaassutissaq tassaniiginnassanersoq nuunneqassanersorluunniit taasititsisoqareerpat amerlanerusullu peerusuppassuk taava sumut inississanersoq taasissutigineqassaaq. Taasititsinerup kingunerippagu uaniiginnassasoq amerlanerungaatsiarlutillu. Taava aappassaani taasititsinissaq sumut inissinneqarsinnaanersoq taanna ingerlanneqarnavianngilaq. Eqqaassutissaq pillugu taaseqataarusukkuit kommuneqarfiga naggat sermersooq naggat gl-imut iseriarlutit allakkatigulluunniit kingusinnerpaamik juulip 21-ani taaseqataasinnaavutit. Hans Egedetaaq eqqaassutissaa pillugu innuttaasunut ataatsimiisitsisoqartussaavoq. Tamannalu pissaaq Nuummi Katuami ataasinngorpat unnukkut arfineq-marlunut. Silassamik ilimasaarut aqagumoortoq Qanoruup naannginnerani takulaariartigu. Qaanaami Upernavimmilu nuianerussaaq sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Uummannap sulluaniit Paamiut tikillugu nuiallunilu putsilertarsinnaalluni ullup ingerlanerani sumiiffinni amerlanerni seqinnilissaaq. Arfineq-pingasut 15-illu akornanni ualinerani kiassalluni. Kujataani seqinnissaaq 12 15-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Tasiilami aamma seqinnerluni arfinillit 12-illu akornanni kiassaaq. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuiallunilu siallilertarsinnaassaaq. Avannaq kangisimmik natsimaasarninnguuttartumik suffarilluni. Marluk arfinillillu akornanni kiassaaq. Taamaalilluta ullumi pingasunngornermi Qanorooq naanialissavarput, aqagu taamaalerpat TV-kkut nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.